Ikabit ing cellphone king silent mode at iwasan gamitan iti kabang mipagmasusyan ya ing banal a misa. Ingatan la ring sariling kagamitan at maging maingat at responsable kareti, ban aiwasan ing kawawalan kareti. King Santa Misa, makiabe tamung makibat at magkantang malakas. King oras o dake ning konsagrasyun, siklaud tamu king kapanyamban. Nung ala kang pisaklauran, manatiling makatalakad, pero nung malyari at agyu mu naman, sukat tamu sanang siklaud, maski ala tamung pisiklauran, anting kagalangan king katawan at daya nang Kristo. King komunyon, tukyan taya ing row by row system, panayan ta lang mantabe ding kekatamung ushers. Nung tanggap komunyon king gamat, pitumpakan la ding makapalad a gamat, kaili babo ning wanan, tulid ning kekang salu. Panayan a milage ya ing banal a ostia king palad, kuanan ya ing ostia king wanan a gamat at agad yang isubu. Ingatan ing alang mugmug ning katawan nang Kristo ing mitagan karing gamat. Malyari ya mu ring tanggapan ing banal a ostia king dila. Nung e ka makasadyang makinabang, pauli na ning e ka pa mengumpisal, at para karing anak na ala pang tinanggap pamakinabang, pikurus la ring gamat king kekang takde, dane ning kekang salu, at duku ka king ministru ban tanggap bendisyun. Kayari na ning misa, makiabe tamung magkanta king pamupus a dalit, at e tamu pu lulwal o mamako agad. Papanatilian tamu ing kalinisan king kilub na ning pisamban, at katataulian nung ating papable sacramental o devotional a gamit, miki-birthday o miki-anniversary, kaybat na pu ning misa, lumapit na mu king arap, lalam ning santuario, ali tana mamanik o dadalan king santuario. Mitipun tamu kaniting ka-16 a Domingo ning karaniwan a panaun. Kapitu nang aldo, nobenang parangal kang Santa Maria Magdalena. Kapat nang aldo, nobenang parangal kang Santiago Mayor. Katlu nang aldo, nobenang parangal kari San Joaquin at Santa Ana. Ang akit ing metung a yatung alang dewakan, metung a iglesyang alang kakulangan. Ikakabalisa tayang akakit ing tune iglesia at ing tune yatu ya ating mantsa ning pamikasala at kulang a kaganapan. I Jesus, paganakan na kekatamu ngeni ing maging mapibabata tamu, uling ing Dios mapibabata ya king iglesia at king yatu. At anti mu rin kekatamu, e ta kakalingwan iti. Aduan tamu kang Jesus kaniting Eukaristia, ing aumpisan tamu ing pamibayu king yatu at king iglesia, kapamilatan ning pamagbayu tamu karing kekatamung sarili. Ing manimuna king kekatang kapagmasusyan, ya pin pu i Among Reverendo Padre Arnie F. Serrano. Ikayu sablang melalang, purian ye ing Dios, purian ye ing Dios, ing masayang kulisap. Ikayu mepiling kawan, purian ye ing Dios, purian ye ing Dios, ing masayang kulisap. Suyuan ya king mitmung tula, lumapit la ngan ding sabla, daralit kapurian keya, manggaman king alang angga, manggaman king alang angga. Ikayung sablang melalang, purian ye ing Dios, purian ye ing Dios, ing masayang kulisap. Ikayu mepiling kawan, purian ye ing Dios, purian ye ing Dios, ing masayang kulisap. Itamu ing pinili na, ing bale na kelilwan na, itamu ing keyang kawan, a matula nang papastulan, a matula nang papastulan. Ikayung sablang melalang, purian ye ing Dios, purian ye ing Dios, ing masayang kulisap. Ikayu mepiling kawan, purian ye ing Dios, purian ye ing Dios, ing masayang kulisap. Purian ye ing Dios, purian lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiabe ning Banal Espiritu, mantabe ya kekayu ngan. Mayap a yabak pu. Ini ning ka-16 a Domingo ning karaniwan a panaun. Nya anting mikakapatad, ba tayang abe-abeng matampang a pagmasusyan, aminan tala pa't sisian ding kasalanan tamu. Anyaran pailunus na at kapatawaran ning Apung Ginu. Ginung Jesus, pagkaluban mu keng sikanan a lub mibayu ketang malyaring ibayu, Ginu pakalulu. Jesucristo, pagkaluban mu keng kapibabatan tanggap ketang e pa malyaring bayuan, Kristo pakalulu. Ginung Jesus, pagkalub me kekami ing kabiasnan ning sarili mung maganakang kapigaganakan at kapibabatan, Ginu pakalulu. Ing Dios a lubus mayupaya pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Kapayapan karing tau, karing taung keyang kaluguran. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, sasamban da ka. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, sasamban da ka. Kapayapan karing tau, karing taung keyang kaluguran. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, sasamban da ka. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, sasamban da ka. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, ipaintulut mung ing kalam ning bie mu manatiling lalabung karing pusu mi. Mamangu kekami ibat king kamatayan, painturu king kasalpantayanan, kapanaligan at lugud. Papanatilian mu keng mabibie kang Kristo Jesus, parating manaya kambe ning panalangin, at tapat king turu na, angga king pangabulalag na kekami ning kekang ligaya. Ipagkalub mi iti kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Pamamasang ibat king libru ning Kabiasnan. Alang aliwang Dios subali keka, a makimasabal king sabla-sabla, ang nu kenu sukat mu pang patunayan, king kapilan man, e ka pa sinalang minatul mitmung katuliran. Ing kekang sikanan, ya ing sibul ning hustisya. Ing kayupayan mu babo ning sabla, gagawan na kang mapaglunus karela ngan. Pakilala mu ing kekang sikanan nung tututulan da ing upaya mung miral. At papakit mu ing kamulangan ding makibalu king upaya mung yan. Dapot agyang Ginu na ka ning kayupayan, magdalang lunus ing kekang atul. Ing kekang pamamahala e magdalang kahigpitan. Uling burian mu mu tambing nang atyu ing kekang kayupayan. At king anti kareting kararaptanan, tiru me ing kekang balayan, ing sukat lang pakit ganaka ring makatuliran. At kekang anak, dirinan mong maragul a kapanenayan, babie kang dalan king kapanisyan para karing karelang kasalanan. Amanu ning Ginu. Ginu, malam ka at mapamatawad. Ginu, malam ka at mapamatawad. Ginu, malam ka at mapamatawad. Pablasang malam ka at mapamatawad, O Ginu, karing sablang mamaus keka, mitmu kang lugud. Ginu, dalangin ku keka, sana pakiramdaman ing kakung dalung, keka sanang tingiran. Ginu, malam ka at mapamatawad. Ding bansang kekang lelangan, keka lumapit la. Ban samba at munye kapurian king kekang lagyu. Mayupaya ka at darapat bage a makapagmulala. Bukud mung ika ing Dios at ala nang aliwa pa. Ginu, malam ka at mapamatawad. Dapot ika, O Ginu, Dios kang mapaglunus, at ing lugud mu alang kapara. Mapibabata ka, at parati kang malugud at tapat. Balikdan mu ku sa at lunusan, kening kekang talasuyu, ipagkalub mu ing sikanan. Ginu, malam ka at mapamatawad. Ginu, malam ka at mapamatawad. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Roma. Kapatad, daratang ya ing Espiritu bang saupan na katamu, uling ing tau, tau yang maina. Uling e tamu man balu nung makananu lang manalangin, dapot ing Espiritu ya mismu ing magparalumpu arapan ning Dios para kekatamu. King dalung a e ra man apasyag ding amanu ning tau. Ing Dios a manakit anggana king kabubusalan ning pusu ning tau, balu na king impilubluban ning Espiritu, uling ing Espiritu ya ing magparalumpu king arapan ning Dios, alang-alang king kayang balen at agpang king kaburian na. Amanu ning Ginu. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, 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 alleluia. Ausan da kayung kakaluguran, ngana ning Ginu, uling ing sablang dimdam ku kang Ibpa ku, pepabalu ku kekayu. Alleluia, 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 alleluia. Ing Ginu mantabi kekayu. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. King panaun a ita, selita ne namang Jesus karing tau ing metung pangtalimhaga. Ing kayarian ning Dios kawangis ne ning metung a taung sinalbag mayap a bini king kayang asikan. Misan a bengi, kabang matutud la ring sabla, dinatang ing kasalang na at sinalbag yang bining marok a dikut, busal ing trigu at saka ya meko. Nyang tinubu at memunga ing trigu, linto mu naman ing marok a dikut. Inya ring alipan ning menasik, linapit la kaya at ngara, "E pu wari mayap a bining silbag yu, Ginu? Makananung mika samut dikut a marok?" Mekibat ya, "Depatan na yan ning metung kung kasalang." Kitang da ring kayang alipan, "Buri yu pung putputan mi ing dikut?" "Ali yu," nganang mekibat, "magkang king pamamutput yu pati trigu tuki. Paburen yung parehung tumubu angga king panaun ning pamamalut. Potang oras nang palutan, sabian yu karing talapamalut, tipunan yung mumuna ing dikut at saka yu aptasan at dulukan. At tipunan yu king kakung kamalig ing trigu." Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Keka, O Kristo. Mayap a yabak pasibayu pu. Kamusta na kayu ngan? Salamat naman, e. At mikit-ikit ta pung pasibayu ngeni. Pota galang bayu ko minta keni, mipate ko pang miasawa. Ali ba kaya? O kaya binungil me pa ing anak mu. Pota makanyan, e. Kasi, panaun a ini, kukuyad yata pasensya ing tau, e. Mainipin yang masyadu ing tau ngeni, lalu na reng kayanakan, e no makapanayan, e. Potang kemung internet, patse mabagal ya, pangulug ne pa ing cellphone, o kaya panganyanan ne pa, nung nukarin signal, e. At potang atin lang order keng Shopee o kaya Lazada, at e pa daratang, mabubuisit na lang. At lalu ing malalyari pu keng kapaligiran tamu, keng kekatang, antimo, keng politika, o kaya ating krimen, ay, potang balamu alang solusyon a malalyari, mabubuisit tamu, lalu na patse ating patayan makanyan, nakawan, nga tamu, nung aku mung meging presidente kanini, pemutput ku no ngan dening marok karin, e nga mu, ne. Mebura no ngan sana king yatu, e nga mu, ne. Makanyan tamu, e. Ne. Atin pung, atin metung a kwentu ing kanaku metung a kaluguran, misan a minta ya Manila, at kabang atsu karin, keta nang banda ne bang EDSA ita. o nung nukarin king Manila, bigla neng kinat ning kanung metung a magmanehung driver, public utility, ne? Kinat ne, nya meritak ne nga bunggu ning kaluguran ku itang saken. Nya singkamua, teka, ala neng makanyan, e, bara kanita, siyempre, balu mu naman, gumanti ya, o kaya dinan neng tiger look, o kaya dinan neng matsurang amanu, ne? Oneng anya pu miras no keng traffic lights, at biklat ne ning kaluguran ku itang kayang salamin, itang awang, awang, ne? At ikit ning driver itang saken, at ikit ne naman tang dashboard na. At ikit na ning kaluguran ku, atin yang krus ketang dashboard ining driver nitang public utility. Kaybat anya pang makasabit a rosaryo makanyan. Kaybat mipalawe ke sarili nang saken, atin ya namang rosaryo makasabit, atin ya namang krus makakabit keng dashboard na, ne, buri ne sanang dinan tiger look ampong panagkasan. O tanyang akit no rin, mekonsensya ya kanu, at ngana, "Peace," ngana, "makakalale, ingat ka lang sa pagmamaneho at baka madisgrasya ka," ngana, ne. Keraklan pu kekatamu ne, ita, mimua ta na kanita. Ay, magpali ta na but, nanu na ngan ing lumal keng asbuk ta kanita. Isang makanyan, ne. Pati kaming pari, makanyan. Guilty la naman. Ikaming pari, patse makanyan, e. Anya, deni pung pamamasa tamu, tuturuanan da katamu keng ugaling Apung Ginu. Ugali na ning Dios, ne. Keni pung kekatamung first reading, o ini, sasabian na ning libru ning Kabiasnan, ngana, tutukuyan ning Dios, ngana, ing kekang sikanan, ngana, ing sibul ning hustisya. Ing kayupayan mu babo ning sabla, gagawa na kang mapaglunus karela ngan. Nung aintindian ye pu ita. Kasi tamu, lawen ye pu, the more na maging powerful tamu, the more na makitid ta pasensya karetang mas mababa kekatamu. Ne, whether keng opisina, keng politika, ne, itang patse megkamali la reng subordinates, detang makalalam keka. Ay, pamoldiakan mu lang agad. Ne, patse atin kang pagawa, buri mu agad-agad. Ne, no room for flaws and mistakes. Ne, makanyan tamu, e. Makitid tamu kapagpasensyan. Ne. Pero keni sasabian na, ing Dios ngana, atyu ngan kaya ing upaya, pero makanyan man, king pamagtratu na kareng tau, aliwa itang pwersa ning kamau na, aliwa itang gigil ning pamanupil na kareng maina ampong matbud ampong mapapalpak, ing pairal na, nune ing paibabo na, ing kapaglunusan na. Ampong kaluwagan, ngana. Buri sabian, ini sabian na nini. He manages, o kaya, he performs, malapsan pu makanyan, ing pangaDios na with clemency and leniency, ngana, ne? Uling Dios, ne? Makanini ing larawan ning libru ning Kabiasnan. Inya, larawan ne ning Dios a e mabagsik, e. Larawan ne ning Dios a e manggigil, agyang potang ing tau magkamali ya. Nune larawan ne ning kapaglunusan ampong pakalulu, busan ne ning taung mikakasala at magkamali. Nya, uling ing Dios pu, atyu ngan kaya ing upaya, balamu, e na kailangan ing mamirapal, e na kailangan ing mamalagwa, e na kailangan ing piraplan la ring aliwa. Ngana, e ya tatakut king presensya ning marok, o kaya king gulu a makapadurut kaya. Ing Dios tamu, tiwala ya, ampong secured ya, ne? Ketang balu na ultimately, Manibabo at magbabo ya. The ultimate victory. Anya, makanyan yang maging pasensyoso. Ing upaya na, nga pin sinabi nandin, e ne paramdam kapamilatan na ning bayat na ning gamat na king pamanupil, nune king makabuklat a palad ning pamamatawad, at ita pin pu ing asabi, ing kaluwagan. Ing pung kekatamung gospel, itang talimhaga nitang menasik trigu, ne? Apansin da ring kayang kasamak, ne? Ing masanting namang trigu ing tenam na ning amu, pero magtaka la ring kasamak nung bakit ating linto marok a dikut ketang king asikan, ne? Anya rening mismung kasamak, king mipnung balamu kayapan da, inalok de king, dinapit da king karelang amu ing, nanu pu, buri yu pamutputan mi ne itang dikut? Oneng ing pekibat na pu ning mikibandi king asikan, ngana, ay, ali yu paputputan, ngana, pota pati itang trigu, tuki, ngana. At nung lawen tayu pu keng kekatamung kabilyan yan, lawen tayung yatu, balamu makanyan tamu keti king yatu samut-samut tamu. Nga tamu ating marok a dikut, ating trigu. Ikayu pu, nukarin ye ko-consider sarili yu, dikut kayung marok o trigu kayu? Lawen ye kasiping yu, itsura yu bang marok a dikut yan? Nung tukba-tukba ya, batukan ye, pota marok yang dikut, bang yang mimasmas, ne? O, marok ko bang dikut, o trigu kayu? Ne? Nya, keni pu, ne, minyatu tamu makanyan ya. Alub ta namu, aputput ta lang agad deng marok a dikut. Ne? Pero, is that the best solution? Proper solution keng problema tamu, sabi tamu, keng evil, keng karokan, keng yatu. Atin pung metung a kuwentu, ing metung a matuang aseret, ne? Ay, sorry karing aseret, ne? Pota ulun to yang kontrabida. Ining maigpit kasi, balamu pulis ya naman keng pisamban, buri na maayus la piblas ampong kimut deng lulub keng pisamban. O, apansin na ning metung a kayanan, palub ya keng pisamban, ne, young adult ya. At medyu marungis ing pantalon na, makatsinelas ya mu, at ngana nining very passionate a aseret, buri na disente lang deng lulub. Ngana, ito, ngana, itsurang e ka ta makabage keng luluban mu, ngana. O te na ka man mu meniblas, ngana, at makanyan ka datang, ngana. At kaybat mekibat ne man pu ing kayanakan, kimipung kagalangan keng matua, ngana, ay, tita, ngana, pasensya na kayu pu. Kasi pu, ibat ku keng obra ngeni. Actually pu, 24 hours ku ketang construction. Kaya ku pu, laborer ku pu, ngana, ne. Ala na ku pung aliwang piblas, anini namu, puyat ku man pu kanini, ngana, oneng bayu ku pu muli, buri ku pung magpasalamat keng Apung Ginu at alang menasakit ketang gewa ming for 24 hours, ngana. At mipatuknang ya pu ing matuang aseret, ne. Aneng kay potang kay bala tamu, uli na ning piblas da, ala lang kagalangan, uli na king itsura la, pota mas marok la kesa kekatamu. Pero ngana pin pu, itamu lalawe tamu keng panual. Pero ing Dios, ing pusu, yang kayang lalawan. At potang makanyan pota lalawen ta lang mababa deng aliwa, pota king arapan ning Dios, mas makalamang la pala kekatamu. Ne? Nya, sukat paburen taya, ing Dios, ya nang manusga karing aliwa, kesa king kekatamu. Ne? Dapot, keng pung agrikultura, keng pisasabian trigu ampong, o kaya pale ampo pang dikut. Ing dikut, keti king yatu, kabang-kaba dikut ya. Itang pale, kabang-kaba pale. Paligan taya pu ing trigu kasi, e taya bale ing trigu e. Kabang-kaba, ing pale, pale ya. Ing dikut, dikut ya. E pu makanyan? Pero keng pung ausan dang agriculture of grace. King asikanan ning Apung Ginu, agyang itang dikut, malyari yang maging pale. Nung ali sana, i Saulo a marok a dikut, nung agad neng leputan ning Apung Ginu, sana ala tamu ngening Saint Paul. Di ba i Saint Paul kene? Wa, i Saint Paul keta o tsa. Ing marakal a sinulat keng New Testament, deng letters of Paul to the Romans, Corinthians, ayan. At ala ta sanang meging makanyan a katinding apostol na ning Apung Ginu. Nung agad neng pitput, uli ning makamate yang Kristiyan yang mumuna, kontrabida ya. Pero later on, meging pale yang kapakipakinabang para king Apung Ginu. Makanyan ya naman pu itang larawan ketang pekababo. O ita, i Agustin, ing mabisyung Agustin, ne? Nung balu ya pu ing bie na, ne, sabi ku pin ketang misan, na dapat mag-excuse na patse pisabian tayang milabas na kasi bubulgar tayu. Uling atin yang marok a milabas, i Agustin. Nung anyang marok yang ita, pitput ya naman ining marok a dikut a ini. Ala ta sanang metung a matinding teologo ning Santa Iglesia. At makapamie ku pa pung aliwang alimbawa keni. Agyang pung i Manny Pacquiao, sasabian na niyang kayanakan, loko ya. E dunung agad ya nang pitput ning Apung Ginu, e ta sana mika pagmaragul a boksingero ning Pilipinas. Dong ngeni pu metung yang pastor, i Manny Pacquiao. Anya, ini pu, ne? Anya nanung tuturu na pu kekatamu kanini ini, dening alimbawang dimdam tamu. Well, bilang pung Katoliko, paganakan na niting aral a ini, ing panatilian ing kekatang kababan. Ing paburen tamung ing Dios, ya pa ring paburen tamung maging judge. Aliwa itamu. Aliwa itamu dapat ing matul ampong musga. Nune iya, He is the only just judge. Ne? King tauling panaun, yang matul king pamibie-bie tamu. Ne? At siguru, mas burianan tamung yang musga kekatamu, uling patas, parehas, at migit king sabla, mapamakalulu ya't mapamatawad. Ngana pin pu, walang kinikilingan, walang pinapanigan, hindi masusuhulan, at hindi masisindak. Ne? Kasi pu, makanyan la ring aliwang judge tamu, e wari. Pwede mong suhulan. Pwede mong sindakan. Pamatakutan, threat mu la. Istung mali ka aguskat, e na ka maglambat keti king yatu, nga mu, ne? O, threat, kaila pu reni, o. Pero ing Dios, ala, siguradu ing kayang pamanatul, pamanusga kekatamu, ustu ya at yang dapat. At kadua pu, pasalamat tamu king Apung Ginu. Malugud ya, mapamakalulu. Nung mabagsik ya mu, ne, at war freak, ala ninuman kekatamu ngening makatagang keni. Ala nang mitagang kekatamu kareng atrasu tamung kasalanan. Ne? Deta pung pangadi yung sana, mate ne sana, nga mu. Ay, ala no sana, at mibilang na ka naman kareng mete, uling matsura ka naman panasbuk. Alang mitagang kekatamu. Pero uli ning Dios, manatili yang malugud at maganaka. Anya manatili tamung atyu keni. Ne? Anya, o ini pu, ing pasensyosong Dios, no? Ing magtiwala tamu kaya bilang yang kokontrol karing eganagana keti king yatu. Na siguradu ing tagumpe ning pamamupul na at ing kayang lunus, kikimut gagalo tahimik keti king yatu. King lalam na ning gabun, para ing dikut, ing dikut maging pale. At pota pu ita ping dikut kekatamu, akomberti na, atransforma na anting metung a pale. Amen. Amen. So, talakad tana pu ngeni, at ipasiag taya ing kekatang kasalpantayanan kaniting Dios, a ya mismu Dios yang manusga, manatul, pero king kayapan at katuliran. Nya nga tamung mipasiag king kasalpantayanan tamu kaya, sasalpantaya ku mayupaya, linalang king banua ampon yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Nuan a Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king banal a kapulungan Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Maralas tang panyubukan ing mua ning Dios. Dapat mabagal yang mimua at malaguang mamatawad. Aduan ta kaya misan pa ing itubud ne ing kayang espiritu ning pamamatawad at pamakipagkasundu karing sablang tau. Nga tamung manalangin, Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para king Santa Iglesia, lalu ya sanang maging tayalatad ning pamikasundu at kapayapan king yatu, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing pamuntuk karing sablang balitang, bitbitan do sanang mitmung kapibabatan at tiyaga ring kasakitan ning kekatang panaun, at manatili reng panimunan ing balayan ning Dios king migit pang pamagtagulaling, kapanayan at kasalpantayanan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing mangasias na pusung palpikasala, makomberti la sa king Dios kabang atin pang panaun, uling king aldo ning pupul, bina nang matauli. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para kekatang ngang atyu keti, alikas ta sana king dapat ing paniwalan at atyu karing pusu tamu, ing meragul nang kapagnasan ning lugud para karing sablang tau, nanu man ing karelang lahi, relihiyun, o kabilian king bie, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ngeni, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Akakit mu, O Ginu, anggang king kabubusalan ding kekaming pusu. Balu mu nung nu na anti lalabanan ing kekaming ketasan, paginakit at kailan kapanupayan, ing pamangailangan ming mamatawad. Itubud me kekami ing kekang Espiritu ning lugud, ban makapamatawad keng makabuklat a pirubluban, at apasulungan ming tune kapayapan Kristiano. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Mipuri ka, Ginung Dios ning meto sikluban, uling king kekang kayapan, dapat a kapagnasan, mipuri ya ing Dios kapilan man. Uli ning keyang kayapan, ibie tala kaya ding ining damat tamu, ding kekatang sablang dapat a kapagnasan, ibie tamu kaya. Manalangin kayu, pakamalan kung kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Panesan ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian ampon king kaligayan ning lagyu na, king kasaplalan tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ginu, kapamilatan dereting ain a daralan mi arapan mu ban parangalan da ka, idala mu ke sanang ilapit king kaligtasan. Tanggapan mi ing ganap a sakripisyung binie mu kekami, papagbanalan me antimo nung makananung misan pepagbanalan me ing sakripisyu nang Abel. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabi kekayu. Itas yu la ring pusu yu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Karapat-dapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid, sukat at makakabus, ing purian at pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga, lubus mayupaya. Atyu keka ing kekaming bie, pangimut at pangatau. King pamibie-bie mi aldo-aldo daranasan mi ing kekang lugud. King lugud mung tenam king meto yatu, binie ne ning kekang Anak, ing Espiritu Santo, bilang mumunang bunga babie garantia, king akayabe mu kami king siping na kapilan man. Uli nita, kayabe ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi ing kekang ligaya alang tuknang, ngaming babie kapurian keka. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mitmu ya ing banua, mitmu ya ing yatu, king kekang ligaya. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Nuan-nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan-nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Osana, Osana, king kakatas-katasan. King kakatas-katasan. Ika pin ing banal, O Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan. Uli nita, ipanyawad mi, itugtug me ing Espiritu mu, antimo ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la at para kekami gawan na lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Atatandan mi pa kanitang beng mipagtaksilan ya, at bayu na kusang lub dinaun ing bie na king pamailasa at kamatayan na, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri. Pirasu ne at dinuang iti karing disipulu na, ngana, kuanan ye iti kayu ngan at mangan kayu kaniti, uling iti ing kanakung katawan, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri. Dinuang ne iti karing disipulu na, ngana, kuanan ye iti kayu ngan at minum kayu kaniti. Uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasiag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. Kristo mete ya, i Kristo mebie ya, i Kristo mabie ya, at datang ya pa. I Kristo mete ya, i Kristo mebie ya, i Kristo mabie ya, at datang ya pa. Inya ngeni gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan at ing pangasubli nang mebie, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami ngan antimong metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Leo ing Papa mi, at i Florentino ing Obispu mi, ding sablang pari at diakono, at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a minuna nang pepainawa king pihung kapanayan ning pangasubling mebie. King pakalulu mu, idala mu la a ding sablang meyangu na bie ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan. Gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing esposo na, kambe ring nuan apostol at ding sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekaban ding panaun, apurian at apaligayan da ka sana, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na at kaya, kagum ning Banal Espiritu, sablang parangal at ligaya keka, O Dios, Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. Amen, amen, amen. Mapamintu king Ama ing Talapangabus at mibuk king banal a turu, nga tamu ngening mangangas manalangin. Amen. O Dios, Ibpa mi, Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, "Ing kapayapan lakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu. Naim me ing pamayapan at pisanmetungan, agpang king kaburian mu. Ika mabibie at magari mangga man king alang angga. Ing kapayapan ning Ginu mantabi ya sana kapilan man kekayu. Mikakapatad ta ngan pu, masyat ngan ing pupugayang kapayapan. Kapayapan kekayu ngan pu. Peace be with you. Kapayapan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan, ibie mu kekami ing kapayapan, ibie mu ing kapayapan, ibie mu kekami ing kapayapan, ibie mu ing kapayapan. Ing malugud at maganaka tamung Ginu, ing Kordero ning Dios, milalako king kasalanan ning yatu. Nuan tang makasadyang tanggap kaya kaniting banal nang komunyon. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yakas me ing amanu mu, kumayap na. Mapagwalis ya, ing Ginu mapaglunus ya, ing Ginu malambis ya, mapaglunus ya, ing Ginu malambis ya, ing Ginu mapaglunus ya, ing Ginu malambis ya, mapaglunus ya. Ing kamuan na e kabang-kaba, miparating mamarsala. E no ablasan kekatang kamalyan, e na kata papatasan. Ing Ginu malambis ya, ing Ginu mapaglunus ya, ing Ginu malambis ya, mapaglunus ya. Ing Ginu malambis ya, ing Ginu mapaglunus ya, ing Ginu malambis ya, mapaglunus ya. O Dios, Ikaw ang tanging hanap, loob ko Ikaw ang tanging angad, nauuhaw akong parang tigang na lupa sa tubig ng iyong pag-aaruga. Ika'y pagmamasdan sa dakong banal, nang makita ko ang iyong pagkarangal, dadalangin akong nakataas aking kamay, magagalak na aawit na ang papuring ialay, ngunit ako, ikaw habang nahihimlay, pagkat ang tulong mo sa tuwin ay taglay sa lilim ng iyong mga pakpak. Umaawit akong buong galak, aking kaluluwa'y kumakapit sa'yo. Kaligtas ay tiyak kung hawak mo ako, magdiriwang ang Hari, ang Diyos siyang dahilan, ang sa iyo ay nangako, galak ya mong makakamtan, ngunit ako, Laud ta pu. Panalangin ning bansa para king kalinawan isip, pamagbalik lub at pamagbayu. Malugud a Ibpa, Dios ning katutuan at hustisya, tinubud meng bugtung mung Anak, Jesucristo, a king kapamilatan ning kayang pamailasa, kamatayan at pamanyubling mebie, pepahayag na ing kekang pakalulu at sinut na kami keka at king yatu. Lalapit kami keka, magdulap pangaulu, katuliran at pamagbayu king kekaming labuad. Ing bansa mi makatalakad ya king metung a masakit, pikurus dalan. Akakit mi ing mipinpin ing katutuan, mayayantala ing hustisya, at ing pamisagsagan painan ne ing pusu't kaladua ning kekaming lipunan. Ipanalangin mi la retang mipagkatiwalan mamuntukan, ausan mu lang mibalik king banal a obligasyun ning karelang pamanungkulan. Sumuyu la sanang mitmung katapatan, katuliran, at pamagmalasakit. Pagkalaman mu lang kabiasnan magobra kambe ning masusing pamanintindi. Sikanan ban mipagpursigi king dangalan at kapakumbaban ban e manintun pamanablas nune katuliran, alipan sariling ambisyun nune ing ikakayap ding sabla. Patawaran mu kami king pamipikit mi karing mata mi king nanumang ustu at matulid, king pamananggap mi karing kasangkanan king lugar na ning kapakibatan karing dapat mi, at king pepaburen mi ing pangawala ning kapanayan at pamisanmetung. Paina king kekaming kapanayan para karing kekaming memalen. Akuan mi ing dakal a beses menahimik kami arapan ning e ustung kararaptanan, uling pinili mi ing mayan at alang kasakit-sakit kekami kesa king konsensya mi, ing takut kesa king katapangan, ing keyalan malasakit kesa king responsibilidad. O Banal a Espiritu, ibayu mu la ring pusu mi, at aslagan mu la ring kaisipan mi. Dala mu kami ibat king keyalan pakialam, papunta king pamagmalasakit, ibat king katahimikan, papunta king mitmung katapatan a dapat, ibat king pamisagsagan, papunta king pamisanmetung, at ibat king kasiran lub, papunta king kapanayan. Ituru mu kaming talakad maglualu para king katutuan, mitmung kalinawan, pagpursigian ing hustisya kambe ning pakalulu, at maging kasangkapan ning kapayapan at pamikasundu. Ipaslag me ing kekang sala king kekaming bansa, pakayapan mu ing mengasira, uluan mu ing mengasugat, at italakad me ing metung a balayan a e maglibe king katutuan para mu king kasnawan, at e misusuku king kayapan pauli ning takut. Mananu na sanang iti maging banal neng panaun ning pamagbalik lub, kapaninasan at kapaglarinan, at pamagbayu para king kekatamung bansa. Ban kanita maging tune kaming bansang mabibie king kasalpantayanan, kapanayan at lugud, lalam ning pamaningat mu anting Ibpa mi. Iti aduan mi king kapamilatan nang Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie ampon mag-ari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios manggaman king alang angga. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. San Lorenzo Ruiz at San Pedro Calungsod. San Miguel Arcangel. Talakad ta pu. Manalangin tamu. O mapamakalulung Ibpa, dinan da ke sanang bayung parasan deting misteryu at yatad king metung a bayung bie keka. Iti aduan mi king lagyu na namang Jesus a Ginu mi. Amen. Announcement. Ating announcement. Ala. Ing Ginu mantabi kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu ning Dios a lubus mayupaya, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Meyari ning kekatang kapagmasusyan, nya ume tana, luguran at suyuan taya ing Dios. at ing kapara tamung tau. Salamat king Dios. Dakal pung salamat, mayap a oras kekayu.